الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Yang saya hormati Tuan Pengurusi Masjid Nur Laini, sahabat saya, insyaallah mudah-mudahan dengan izin Allah Subhanahu wa taala, Allah berikan izin kepada saya untuk menyampaikan sedikit tentang ilmu agama. Moga-moga saya dan tuan-tuan, puan-puan yang hadir pada malam ini dapat manfaat bersama insyaallah. Kerana tuan-tuan mesti sedar dan terasa bahawa zaman sekarang ini iaitu akhir zaman, kita terasa bahawa masa itu terlalu cepat berlalu. Betul tidak? Masa itu terlalu cepat berlalu. Ya, seolah-olah tahun ini seperti baru saja datang, ya. Dan seolah-olah saya datang ni, saya lama tak datang sini, lebih kurang seperti 2 tahun, seperti berapa bulan lepas saja saya tak datang rasanya. Kenapa tuan-tuan? Kenapa kita terasa di akhir zaman masa cepat berlalu? Kerana Nabi Muhammad SAW telah sabdakan dalam hadisnya, ya. Saya baca sedikit hadis Nabi Muhammad SAW, hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. An Anas bin Malik qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqumu as-sa'atu hatta yataqaraba az-zaman fatakunu as-sanatu kash-shahr wash-shahru kal-jum'ah wa takunul jum'atu kal-yawm wa yakunul yawmu kas-sa'ah wa takunus sa'atu kad-daramati bin-nar. Rawahu Tirmizi. Yang maksudnya daripada Anas bin Malik radhiyallahu an berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan terjadi kiamat sehingga masa menjadi singkat, maka setahun dirasakan seperti sebulan, dan sebulan dirasakan seperti seminggu, dan seminggu dirasakan seperti sehari, dan sehari dirasakan seperti 1 jam, dan 1 jam dirasakan seperti 1 petikan api. 1 petikan api ini kata ulama 1 saat, ya. Biasa orang yang merokok kalau dia ada lighter, dia kan 1 petikan api. Maka Nabi telah bersabda 1400 tahun yang lalu tentang apa yang akan terjadi di masa kita ini. Maknanya di masa kita lah, di akhir zaman. Kita sekarang berada di akhir zaman. Masa terlalu cepat. Masa terlalu cepat tuan-tuan. Coba kita pikirkan. Sedangkan zaman sekarang ini zaman teknologi yang begitu moden, canggih, ya. Canggih sangat. Orang-orang dahulu, zaman-zaman dahulu, tahun 40-an, 50-an, 60-an, orang dulu-dulu naik ke Mekah, menuju Mekah, naik haji. Naik apa tuan-tuan? Naik kapal laut. Naik kapal laut pula daripada daripada Malaysia ini ke Mekah memakan masa yang lama, lebih kurang 6 bulan baru sampai. Itu pun ada yang tak sempat sampai ke Mekah, meninggal dalam laut, di atas laut dalam kapal, kemudian mayatnya dibuang saja ke laut. Kerana kalau dibiarkan akan membusuk dalam kapal. Subhanallah tuan-tuan. Tapi zaman sekarang orang Malaysia, contohnya orang Sendakan, pergi ke Mekah
Sama ada menunaikan umrah atau haji, berapa jam tuan-tuan? Naik flight kapal terbang, Maska ataupun Asia, tak kiralah apapun, lebih kurang 8 jam saja, ya, Haji, lebih kurang 8 jam. Subhanallah, cepat. Kemudian daripada Sendakan naik flight ke Kuala Lumpur, ya, Kul, Sendakan SDK menuju ke Kul, Kuala Lumpur, memakan masa lebih kurang 2 jam 45 minit. Subhanallah. Orang dahulu tuan-tuan ke Mekah naik kapal, itu pun belum tentu sempat. Sebab itu orang-orang dahulu, siapa-siapa yang ingin menunaikan haji, maka sambutannya Masya Allah, dibuat kenduri besar-besaran. Ingatkah? Buat kenduri besar-besaran, seolah-olah menggambarkan bahawa orang itu belum pasti pulang. Artinya seperti seolah-olah naik ke Mekah untuk meninggal di Mekah. Sebab itu keluarganya siapkan macam-macam kenduri dan doa selamat dan macam-macam, menangis, bertangisan, berpelukan, seolah-olah pergi tak kembali. Tapi zaman sekarang tuan-tuan, 8 jam sampai di Mekah, apa yang berlaku? Selfie. Assalamualaikum, saya sampai Mekah. Gambar. Betul kan? Reality. Tetapi kenapa masa itu dirasakan singkat? Kenapa masa dirasakan singkat? Kanak-kanak sekarang, ya, bukan semualah, bukan di sini. Sini kanak-kanak alhamdulillah baik-baik semua. Ini di tempat lain nih. Tempat lain kanak-kanaknya kuat main game. Ada handphone, main apa tu? PUBG ke apakah? Siapa kurang pasti kan? Rancak. Ya, rancak berjam-jam duduk, hingga kan panggilan ibu tak didengar, panggilan ayah pun tak didengar. Yang lebih dahsyat, panggilan azan pun tak didengar langsung. Nampak kecanggihan sekarang. Jadi kenapa kata Nabi masa seperti begini? Kenapa? Masa seperti seolah-olah cepat berlalu. Kenapa? Jawapannya adalah di zaman kita ini Allah Subhanahu wa taala telah mengangkat keberkatan hidup. Jawapannya, Allah telah mengangkat keberkatan hidup kita. Allah telah mengangkat sebahagian keberkatan hidup manusia di atas muka bumi ini. Sebab itu masa sebenarnya tidak berubah. Masa tidak berubah, sama saja masa dahulu dan sekarang sama. Kiraan jam 24 jam sama. Jam 1, jam 2, jam 3 sampai jam 12 sama. Bumi berpusing mengelilingi matahari sama. Bulan beredar mengelilingi bumi pun sama. Tetapi kenapa masa dikatakan oleh Rasulullah dan kita dapat merasakan sendiri, seolah-olah masa itu cepat berlalu? Kerana hilangnya keberkatan hidup. Jawapannya, hilang keberkatan hidup. Kenapa? Ramai manusia sekarang telah melupakan Allah Subhanahu wa taala, telah meninggalkan sembahyang. Subhanallah. Reality tuan-tuan, kita boleh kira berapa ramai lelaki dan muslimin dan muslimah yang datang ke masjid menunaikan salat. Berapa ramai? Boleh dikira dengan jari. Tak susah-susah, boleh dikira. Subhanallah. Tapi berapa ramai yang di luar sana, subhanallah, tidak menunaikan salat. Andai kata mereka menunaikan salat di rumah, alhamdulillah, kita sangka baiklah. Tapi realitinya banyak. Kita masuk ke kawasan bandar, duduk di kedai kopi, restoran daripada maghrib sampai isyak, tidak sembahyang. Subhanallah. Kita rasa sedih tuan-tuan, rasa sedih. Ini realiti akhir zaman. Sebab itu keberkatan hidup diangkat, maka kita rasa masa itu terlalu singkat, ya, cepat dirasakan oleh orang-orang yang tidak beriman. Mereka beriman kepada Allah, tetapi mereka ingkar dengan Allah. Kenapa? Kerana mereka tidak menyembah Allah. Iblis laknatullah, ketika Allah ciptakan Nabi Adam AS, diperintahkan untuk sujud kepada Adam. Allah perintahkan Azazil, ketika itu namanya, untuk sujud kepada Adam. Bukan bermakna Adam itu Tuhan, bukan, tapi untuk menghormati bangsa Adam, kerana sebaik-baik ciptaan Allah adalah bangsa Adam. Maka diperintahkan Azazil ketika itu untuk sujud kepada Adam. Azazil tidak mau. Kata Azazil, sesungguhnya aku lebih baik daripada dia. Aku dibuat daripada api, sedangkan dia dibuat daripada tanah. Akhirnya Allah usir Azazil dan jadilah namanya Iblis. Tetapi dia masih meyakini Allah Tuhannya. Tetapi orang yang meninggalkan sembahyang,
Bukan dia tidak mau sujud dengan Adam, tetapi dia tidak mau sujud dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahaya tuan-tuan, bahaya di akhir zaman. Terlanjur saya cerita bab sembahyang ini, saya nak ceritakan sedikit tentang kehidupan kita besok di akhirat, tentang kehidupan manusia di akhirat, ya. Ringkas-ringkas sahajalah sebab masa kita pun tidak lama. InsyaAllah saya akan cuba bawa secara ringkas, ya, tentang kehidupan manusia kita di akhirat, ya, kita ringkaskan, yaitu setelah berlakunya kiamat ini, setelah hancurnya alam ini, maka setelah manusia semua berada di padang mahsyar, satu padang yang luas, setelah manusia semua telah dikira, dihisab di padang mahsyar, setelah semua manusia telah melalui satu perkiraan di padang mahsyar dihisab, kemudian orang yang beriman, orang mukmin yang baik berjaya masuk ke haudun Nabi, yaitu telaga Kausar, untuk meminum air itu. Ada juga yang tidak dapat minum, yaitu di kalangan kafirin, munafikin, dan orang yang murtad, dan orang yang rusak akidahnya, ya, dia pun tidak dapat minum di telaga Kausar haudun Nabi, ya, walaupun dia umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diceritakan ketika itu maka berduyun-duyunlah manusia mahu minum air telaga Kausar di padang mahsyar itu. Kenapa tuan-tuan mahu minum? Kerana kelaparan, hausnya di padang mahsyar ini, hinggakan tekak-tekak ini oleh kerana dahaga sangat sampai berlubang, tuan-tuan. Berlubang tekak ini, dahaga sangat, perlukan air sangat. Maklumlah berdiri di padang mahsyar selama 50.000 tahun. Manusia semua berdiri, tidak duduk-duduk, berdiri menunggu selesai perbicaraan di padang mahsyar. Zaman sekarang ini mengikut kiraan manusia sekarang di zaman kita ini, ya, zaman kita ini dikira sejumlah 7 bilion lebih manusia seluruhnya, yang kafir dan yang bukan kafir. Yang kafir dengan Islam 7.000 lebih sekarang ni zaman kita. Bayangkan zaman umat dahulu, zaman Nabi Adam, Nabi Musa, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, berapa bergabung di padang mahsyar, berdiri tak duduk-duduk, sempit sangat. Termasuklah binatang-binatang dulu di padang mahsyar, termasuklah jin-jin, malaikat-malaikat, syaitan-syaitan dulu di padang mahsyar. Semua dalam keadaan itu terlalu panas, tuan-tuan, menyebabkan tekak ni kering, bahkan bukan setakat kering, berlubang tekak ni, berlubang perut, menahan lapar dan dahaga. Sebab itu perlukan air haudun Nabi, telaga Kausar. Setiap Nabi dia ada haudun Nabi, ada telaga Kausar masing-masing, termasuk Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi barang siapa yang dapat minum air telaga Kausar itu, maka akan hilang dahaganya selama-lamanya, akan hilang kehausan selama-lamanya. Menjalarlah air yang diminum itu ke seluruh saraf badan ini hingga kesegaran yang luar biasa. Tidak ada haus, tidak dahaga selama-lamanya. Bahkan air itu lebih manis daripada madu, lebih putih daripada susu. Selesai itu. Yang saya nak ceritakan bukan itu. Yang saya nak ceritakan insya-Allah keadaan kita selepas daripada haudun Nabi, maka kita akan menuju satu lagi, tuan-tuan, satu lagi tempat. Ini menunjukkan kehidupan akhirat ini lebih panjang, lebih susah, ya. Kalau kita tidak beriman, tidak beramal soleh, lebih panjang, lebih susah. Yaitu kita akan meniti satu jembatan yang dikatakan jembatan Siratul Mustaqim. Setiap kita, saya, tuan-tuan, dan semua makhluk akan meniti di titian Siratul Mustaqim ini, yang dipanggil Qantarah, ya. Jadi saya nak ringkaskan. Kata Imam Al-Ghazali, ya, kata Imam Al-Ghazali dalam kitabnya, setiap orang yang melintasi sirat tidak akan terlepas daripada ditanya pada 7 Qantarah. Artinya kita ni akan ditanya pada 7 Qantarah, ataupun 7 tempat pusat pertanyaan, ataupun 7 roadblock. Kalau disendakan ni contoh jalan-jalan kita daripada Bandar Lela masuk ke depan library itu ada roadblock, kan? Ada roadblock 1. Jalan lagi pergi BDC ada roadblock lagi 2. Jalan pergi Batu 4 ada roadblock lagi. Batu 8 ada roadblock. Batu 10 ada roadblock. Begitulah 7 Qantarah, 7 roadblock. Setiap kita, saya, tuan-tuan, akan temuinya. Orang-orang kafir, ya, ini cerita orang kafir.
dan orang-orang munafikin tidak sempat menemuinya kerana mereka melangkah saja di titian sirat terus jatuh. Bahkan mereka melihat sirat itu seperti rambut halus yang dibelah 7 dan seperti pedang yang sangat tajam. Cuma bayangkan tuan-tuan, rambut kita nak pijak pasti kita jatuh. Tetapi orang yang beriman, alhamdulillah, ya, mereka nampak sirat itu mengikut amalan masing-masing. Kata ulama, ada yang melihat sirat itu seperti sebuah kebun buah-buahan yang luas. Subhanallah, mengikut amal masing-masing. Keadaan sirat itu gelap, kata ulama. Kenapa gelap? Kerana ini umpama sirat, ini siratul mustaqim. Di bawah ini adalah api neraka yang menjulang-julang, yang mengait-ngait orang yang lalu di atas. Jadi api neraka adalah berwarna hitam, bukan merah, ya, bukan putih, bukan hijau, bukan biru, berwarna hitam. Maknanya api yang sangat panas mengait-ngait orang yang berjalan di titian siratul mustaqim ini, dan berjalannya itu mengikut iman masing-masing, ya. Kata ulama berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada yang meniti sirat melangkah saja macam ni, sampai ke pintu surga seperti kilat yang menyambar. Subhanallah. Sampai di antara mereka bertanya sesama sendiri, mana sirat? Kami tak dapat, kami tak nampak sirat. Mana sirat? Mana? Maka berkatalah malaikat, wahai orang yang beriman, orang yang dimuliakan Allah, sesungguhnya kamu telah pun melalui sirat, tetapi oleh kerana kecepatan seperti kilat, maka mereka tak perasan bahawa mereka telah melalui sirat. Yang kedua, kelajuan seperti apa? Seperti kuda yang berlari pantas, laju. Yang ketiga, seperti burung yang terbang laju, seperti angin yang bertiup laju, dan seperti orang yang berjalan laju. Dan ada yang seperti orang berlari, dan ada yang seperti berjalan, dan ada yang merangkak-rangkak. Subhanallah, merangkak-rangkak. Maka berkatalah dia, ya Allah, kenapakah aku ini lambat sangat meniti siratul mustaqim? Maka kedengaranlah suara, wahai manusia, kenapa kamu lambat meniti siratul mustaqim? Kerana ketika di dunia dahulu kamu lambat juga untuk menunaikan salat. Subhanallah, lambat menunaikan salat, maka lambatlah kita meniti di titian siratul mustaqim. Bayangkan tuan-tuan. Jadi saya nak ceritakan 7 qantarah ini ataupun 7 tempat pertanyaan ini. Yang pertama, kata Imam Al-Ghazali di dalam kitabnya, yang pertama ditanyakan tentang keimanannya kepada Allah, yaitu ucapan syahadat, asyhadu an la ilaha illallah. Ditanya, bermakna orang mukmin, orang yang bukan mukmin tak tahu ni. Yang bukan mukmin, bukan Islam, bukan Muslim, tak tahu tentang kalimat syahadat. Ditanya, kalau lepas dapat mengucap 2 kalimat syahadat, memenuhi tuntutan-tuntutan 2 kalimat syahadat, maka lepaslah dia berjalan terus untuk menuju ke qantarah kedua. Sedangkan titian siratul mustaqim ini, kata ulama, panjangnya 15.000 tahun perjalanan. Subhanallah, 15.000 tahun perjalanan, 5.000 tahun dalam keadaan berjalan mendatar rata. Rata mendatar tu rata, 5.000 tahun mendaki, dan 5.000 tahun menurun. Subhanallah, titian siratul mustaqim. Ini kita lalui ini bukan cerita dongeng tuan-tuan, bukan cerita khayalan, ini cerita benar. Pasti terjadi. Setelah kita mati, kita melalui alam barzah. Di alam barzah belum kiamat, belum alam akhirat. Orang di alam barzah menunggu hancurnya dunia ini, barulah kita akan menuju ke alam akhirat yang lebih panjang, lebih luas. Bayangkan tuan-tuan, masih jauh perjalanan kita. Kalau kita pikir-pikirlah, ya Allah, di dunia ini sementara, di dunia ini tuan-tuan, sekejap saya hidup. Ka'alfi sanatu mimma ta'udun, satu hari di akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia. Kalau kita kira-kira, kalau kita umur 60 tahun, lebih kurang 1 jam lebih saja umur kita di dunia ini. Orang-orang makhluk di atas langit, para malaikat kehairanan melihat manusia yang suka berpoya-poya, yang tidak ingat Allah, sedangkan umurnya cuma 1 jam setengah. Ada umurnya setengah jam, ada umurnya 1 jam, ada umurnya 10 minit di dunia ini. Bagi pandangan orang akhirat, ya Allah, bayangkan malaikat berkata, umur kamu setengah jam saja di dunia. Kamu lupa Allah, kamu berpoya-poya, kamu bermaksiat. Subhanallah. Kita tak sedar tuan-tuan, kita ingat dunia ini berkekalan selama-lama. Tidak.
Kita sudah dapat nampak nenek moyang kita dahulu dah meninggal dunia. Kita sudah nampak jiran-jiran kita dah meninggal dunia, tak kembali-kembali. Kita nampak sahabat-sahabat kita, kawan-kawan kita sudah meninggal dunia. Jadi giliran siapakah lagi selepas itu? Tentulah giliran wallahu alam, giliran di kalangan kita ini. Itu persiapan penting, ya. Yang kedua, akan ditanya oleh malaikat yang kedua ya tentang sembahyang. Ini seperti mana yang disebut tadi, sembahyang. Artinya malaikat akan tanya pasal sembahyang fardu terlebih dahulu. Sembahyang 5 waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Akan ditanya, apakah sembahyang itu sempurna atau tidak? Kalau sembahyang kita tidak sempurna, maka malaikat bertanya lagi kepada malaikat yang memeriksa itu, coba periksa sembahyang sunat-sunatnya, adakah dia mengerjakan sembahyang sunat? Cek punya cek, alhamdulillah dia ada mengerjakan sembahyang sunat qabliyah, ba'diyah, ya, salat tahajud, salat duha dan sebagainya. Maka sembahyang-sembahyang sunat itu dapat menampal sembahyang-sembahyang fardu yang rosak, yang tidak khusyuk, yang lalai, tuan-tuan. Terus terang kita katakan di akhir zaman ini payah sangat kita nak khusyuk, susah. Susah, bukan tidak boleh, susah. Kenapa susah? Kerana godaan dunia yang kuat. Tuan-tuan, hiburan-hiburan, ya Allah, subhanallah. Sembahyang kita teringat, malam ni apa main? Allah, kan? Ya Allah, diorang menunggu di kedai kopi ni. Macam-macam lah. Yang ibu-ibu pula, apa mau dimasak? Tadi laki saya kata masak ini. Berpikir sampai lupa, sekarang rakaat ke berapa? Kalau sembahyang berjemaah, alhamdulillah tuan-tuan, sembahyang berjemaah syukur, ada imam kita, dia ingat. Tapi kalau sembahyang sendiri, kadang-kadang paling lupa. Ini 1 rakaat ke 2 rakaat, 3 rakaat ke 4 rakaat. Astagfirullah. Besok pun begitu juga. Takbir-takbir, terus ingat lain menyebabkan kita lupa rakaat sembahyang. Subhanallah. Jadi artinya sembahyang kita tidak khusyuk, lalai dan sebagainya. Maka orang yang rajin sembahyang sunat itu akan tampal sembahyang fardunya. Tapi bila malaikat tanya, dia ada buat sembahyang sunat? Tidak ada, subhanallah. Bila tidak ada, tidak lepas tuan-tuan. Tidak lepas kita di pertanyaan kedua ni, di roblok kedua ni. Tidak lepas. Contohlah kalau kita, ini untuk mudah paham, di dunia ini ada roblok di Batu Sapi. Tiba-tiba polis tengok mana lesen. Tuan, alamak, lesenku tertinggal tuan. Tertinggal. Jadi kalau di dunia ni kita boleh minta tolong, tuan, tolong tuan. Kan? Maka tuan okeylah, aku bagi kau warning lah. Tapi di akhirat mana boleh? Malaikat, aku lupa malaikat sembahyang sunat, aku lupa. Tidak ada. Di akhirat, sebab di akhirat sudah tidak ada yang namakan ibadah. Bolehkah kita tanya malaikat nanti, bolehkah aku sembahyang di titian Siratul Mustaqim? Tidak boleh. Di akhirat sudah tidak ada ibadah. Jadi kalau kita tidak selamat, bahaya. Tapi kalau anda kata kita selamat, insya-Allah, mudah-mudahan, amin, kita semua selamat, maka kita akan berjalan lagi ke yang ketiga, yaitu kata Imam Al-Ghazali, yang ketiga adalah ditanya tentang puasa bulan Ramadan. Puasa bulan Ramadan ni kalau laki-laki kebanyakannya habis, kebanyakanlah ya, yang dewasa-dewasa. Tapi kalau kaum-kaum ibu, oleh kerana ada uzur-uzur syar'i, itu mungkin dimaafkan, tapi hendaklah diganti, kan? Tapi ada yang kebanyakan tidak ganti-ganti. Subhanallah, kan? Okey. Tentanglah puasa ini. Puasa pun sama juga, 30 hari ditengok puasa kita 30 hari sempurna atau tidak. Kalau tidak sempurna, maka mereka tanya, adakah orang ini, ada tak dia mengadakan puasa sunat? Seperti puasa sunat 6 hari di bulan Syawal, seperti puasa sunat Isnin Kamis, puasa sunat Asyura dan sebagainya lah. Ada tak? Kalau ada, alhamdulillah, puasa itu dapat menampal ibadah puasa kita yang cacat, yang tidak baik. Alhamdulillah, selamat. Maka kita berjalan lagi menuju ke kentara yang keempat. Ini ringkas-ringkas ya. Yang keempat, ditanya pasal zakat. Zakat ni alhamdulillah, setiap bulan Ramadan semua ni membayar zakat fitrah. Alhamdulillah. Ada lagi zakat-zakat yang lain. Kalau kita ada kelebihan rezeki, ada zakat harta dan sebagainya lah, zakat emas dan sebagainya. Alhamdulillah. Saya rasa ini tidak berapa beratlah pasal zakat ni, kan? Kemudian yang kelima, kentara kelima ditanya pasal haji dan umrah. Haji dan umrah ni pun ada excuse-nya. Contoh ditanya, kenapa tuan, ini contoh mereka tanya, kenapa tuan tidak mengajukan haji?
kita pun bagi alasan, ya malaikat, saya dahulu tidak mampu, saya miskin, jangankan nak pergi haji atau umrah, nak makan minum pun payah. Makin malaikat cek-cek dalam video-video kehidupan kita tu, betul dimaafkan. Tapi kalau dia orang kaya yang banyak duit, banyak harta, tidak menunaikan haji, bahkan tidak, kalau umrah tidak mengapa, tapi tidak menunaikan haji, rukun Islam itu, maka akan ditanya kemana hartanya dan duitnya digunakannya. Pergi melancong kemana? Ke Australia, pergi Amerika, pergi Paris dan sebagainya. Masya Allah, maka orang ini habislah. Kalau tidak mampu, ya macam kita, ya termasuk saya lah, terus terang saya tidak mampu, maka mudah-mudahan dimaafkan, kan? Kita berdoa siang malam, ya Allah, aku nak tunaikan haji, tunaikan haji. Kemudian yang keenam ditanya kita lagi, kalau terlepas sudah yang roblok yang kelima, yang keenam ditanya oleh malaikat, yaitu tentang mandi junub dan wudu. Tentang mandi junub dan wudu. Ini banyak yang tak lepas. Jangankan kalau kita tengok, pertama wudu lah, orang ambil wudu. Ambil wudu kadang-kadang rukun tidak sempurna, kita nampaklah. Tapi yang dalam masjid ni saya yakin semua okey, cukup lengkap. Tapi saya pernah sembahyang di tempat lain, saya tengok terutamanya remaja-remaja adik-adik kita ni, dia ambil wuduk tidak sempurna. Air basuhan tangan tidak sampai ke siku, sampai sini saja, tidak sampai sini. Sedangkan siku ni adalah di antara yang tempat yang rukun wuduk mesti basah air. Ini kaki pula, kaki kita tu, tumit kaki tu kita kadang-kadang ada macam belahan-belahan, kan? Apa dipanggil? Pecah-pecah. Itu pun kena ratakan air, bukan kita ini pipe kita begini-gini, saya bukan, kita kena sapu. Kata ulama fiqh, kena sapu supaya rata air itu, rata, baru sempurna. Alhamdulillah wuduk kita sempurna. Tapi bab mandi hadas, ini banyak gagal juga. Mandi hadas, ampun maaf ya, kita ada satu part itu kita kena duduk, terutama kaum ibu. Part itu kena duduk, sebab di antara rukun mandi hadas besar adalah meratakan air ke seluruh anggota badan. Jadi air itu tidak rata kalau kita tidak duduk mencangkung. Mandi hadas berdiri tidak duduk mencangkung, maka air itu tidak rata. Terutama kaum ibu dan laki-laki juga. Ampun maaf, di kawasan dubur kita itu, dubur tempat buang najis, kalau tidak rata juga dengan air, maka tidak sah mandi hadas. Sebab itu kata ulama fiqh, hendaklah kita duduk mencangkung ketika membasuh bahagian itu. Jadi kalau itu pun sempurna, alhamdulillah mandi hadas kita bagus, wuduk kita bagus, selamat ya, di kontara yang keenam. Kemudian kita akan berjalan lagi entah berapa tahun ya di titian Siratul Mustaqim itu, maka kita akan menuju ke soalan yang terakhir, yaitu dipanggil kontara yang ketujuh. Ditanya kita tentang penganiayaan terhadap manusia. Inilah yang paling sukar. Kita ditanya, pernah tak kita menganiaya manusia? Maknanya di antara menganiaya zaman sekarang yang paling canggih adalah fitnah. Pernah tak kita memfitnah orang? Mengumpat itu cerita lain, memfitnah. Kalau pernah, subhanallah, ini dahsyat. Ini dahsyat tuan-tuan. Banyak yang ketujuh ini, kata ulama, kata Imam Al-Ghazali, yang ketujuh ini yang paling sukar. Kerana kalau orang itu kita fitnah, kita harus menjumpai dia untuk memohon maaf. Bagaimana kita nak cari dia ketika itu? Dalam suasana begitu, di suasana titian Siratul Mustaqim, kita sudah berjalan jauh beratus batu tahun lamanya. Kenapa kata ulama panjang sangat titian Siratul Mustaqim ini, 15.000 tahun perjalanan? Kerana 500 tahun sebelum sampai ke surga, 500 tahun sebelum kita sampai ke pintu surga, sudah tercium wangi-wangian surga. 500 tahun sebelum kita sampai ke surga, sudah tercium wangi-wangian surga. Subhanallah tuan-tuan, 500 tahun itu tercium dah, wangian surga dah tercium dah. Tiba-tiba yang ketujuh ni gagal, ya Allah. Sebab itu ketika kita hidup, siapa yang pernah kita fitnah, kita minta maaf kepadanya. Tapi andai kata dia sudah meninggal dunia, bagaimana tuan-tuan? Subhanallah. Karena kita minta ampun banyak-banyak Allah. Kalau ada warisnya, kita memohon maaf kepada warisnya dan hadiahkanlah sesuatu kepada warisnya. Penting tuan-tuan, kerana ini akan ditanya. Dan ulama mengatakan lagi, satu, penganiayaan kepada manusia, kedua, penganiayaan kepada binatang-binatang, haiwan-haiwan. Umpamanya kucing. Pernah kita dulu menganiaya kucing.
Datang kucing minta makan, kita sepak dia, pum, terbang kucing tu jauh, kesian. Subhanallah. Pernah tak kita? Anjing kita umpan dengan batu, itu menganiaya juga. Di akhirat akan ditanya tuan-tuan. Jadi subhanallah, inilah perjalanan hidup kita yang masih kita tempuh. Saya, tuan-tuan yang mendengar ini, semua yang mendengar ini akan kita tempuh, pasti tempuh. Kemudian andai kata kita selamat di ketujuh-tujuh kantara ini, pertanyaan atau roblok ini, maka ketika itu tuan-tuan, kata ulama, kita belum lagi masuk surga. Belum. Kenapa belum? Begini ceritanya. Orang yang masuk surga ini adalah orang itu sudah bebas di hatinya sifat pemarah, sudah bebas di hatinya sifat dengki, dendam, hilang. Orang yang dengki, dendam tidak akan dapat masuk surga. Orang yang pemarah, orang yang sombong, orang yang sum'ah, orang yang ujub tidak akan dapat masuk surga, melainkan telah bersih hatinya. Maka ada satu jambatan lagi kata ulama sebelum menuju ke surga, yaitu jambatan itu jambatan untuk bermaaf-maafan. Contoh kita semua yang ada dalam ni selesai melalui 7 persoalan ini, 7 pertanyaan ini, maka kita pun ingin menuju ke surga. Jadi satu tempat itu dipersilakan oleh Allah SWT untuk kita bermaaf-maafan. Contoh untuk mudah paham, saya dengan Tuan Haji pengurusi masjid ada silap, maka saya pun pengurusi, aku dulu pernah umpat kau gini-gini, maafkan aku. Kalau tidak dia maafkan, aku tidak masuk surga. Maka dia pun, aku pun minta maaf, dia pun sama-sama minta maaf, kami sama-sama minta maaf, berpelukan di situ, barulah malaikat angkat masuk surga, karena kosong. Hilang sifat dengki, hilang sifat marah, karena di surga tidak ada dengki, tidak ada sombong, tidak ada marah, tidak ada cemburu. Istri-istri tidak cemburu pada suami, tiada. Kalau aku cemburu pada suamiku dapat bidadari, tidak ada di surga. Kenapa? Bila masuk ke dalam surga, ya Allah, betapa gembiranya orang yang masuk dalam surga ini. Gembira selama-lamanya, bahagia selama-lamanya, seronok selama-lamanya, bersukaria selama-lamanya, tidak tidur selama-lamanya. Orang surga tidak tidur, kerana di surga tidak ada mati. Di surga tidak ada kematian, sudah dihapuskan kematian. Maka manusia hidup dalam surga itu 100 tahun, 1 juta tahun, bilion tahun, sampai bila tuan-tuan? Sampai bila-bila, tidak ada penghujung. Bayangkan tuan-tuan, bergembira, wajah muda sepanjang hayat. 100 tahun, 100 juta tahun, sebilion tahun pun tidak pada tua. Kalau di dunia tuan 60 tahun, ya Allah, 70 tahun, ya Allah. Kata orang suluk, ma'asna, tua sudah, tidak larat kita. Tapi di surga tuan-tuan, subhanallah, remaja belia, umur lebih kurang 30-an, sabaya saja. Meraun kita surga tidak habis-habis. Surga itu diraun. Jangankan kita, malaikat pun, malaikat Jibril pernah Allah perintahkan untuk meraun surga yang bernama surga Ma'wah, yang dihadiahkan kepada orang saleh, pun tidak dapat diraun oleh malaikat Jibril. Setelah dia terbang, dia berkata, ya Allah, masih jauhkah ya Allah surga Ma'wah ini? Kata Allah, separuh pun kamu belum sampai. Subhanallah. Itulah dihadiahkan kepada orang-orang beriman yang akan masuk surga nanti. Surga Jannatul Ma'wah dan surga Jannatul Firdaus. Kita minta surga yang paling tinggi lah, surga Jannatul Firdaus bersama para nabiyin, siddiqin, syuhada dan salihin, dapat bertemu dengan para nabi. Ya Allah, ini Nabi Adam, ini Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semua nabi-nabi berada di surga Jannatul Firdaus. Kita jumpa Imam Al-Ghazali pengarang kitab ini, kita jumpa Imam Syafi'i, ulama-ulama besar di Jannatul Firdaus. Subhanallah. Amin amin. Kita berdoalah mudah-mudahan selamat, insyaallah tuan-tuan ya. Jadi cukup setakat itu tazkirah ringkas saya pada malam ini. Mudah-mudahan dapat memberi manfaat, terutama pada diri saya sendiri. Yang benar itu datang dari Allah Subhanahu wa taala. Yang salah dan silap itu tentulah datang dari kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Saya mohon ampun dan maaf. Wa bihi wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.